Salam. Saluhut parhalado HKBP Bonang Indah, pasahaton selamat hari Minggu madihamu amang inang, remaja naposo bulung, nama dohoti ibadah di gereja nang di bagas tak mersada-sada. Selamat hari Minggu madihamu amang inang parhaladonamu. Huriani tuhata nahina holongan, marsadani roha mahita muse sadarion, lau mamuji tuhata, di minggu remines sere, atong siya nasa roha dot hapor siyaon, tapa sangat matuhani, tapuji ma ibana, mari ite edde pujian, songon topik di mingguta sadarion, dirajumi debatado hapor siyaon, gabi hati goran. Tapuji ma tuhata marhite buku edde nomor 28, ayat sada rodi ayat tulu, hatani Jehovah. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Say ingot ma ale Jehovah, akadenggan di basam dohot asini roham, ay siyan narobi do akay, asa unang marsurak-surak akamusukku midaaw, ale debataku, marhaposan tuho doaw, say unang pailaaw. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, para si roha na sumurung namadok mau liate mahami tuho, sian nasa rohanami, ala dilehok ko anakmu nasa sadai tu hamatean humophop hami, asa unang mago na porsea di ibana, alay asa hanguluan nasa leleng na dinasida,
tatap mahami, ale amanami, di bagasan anakmu Yesus Kristus, nagabi habadiaon dot hati goran dihami, sai sesa madosa nami saluhut, ala ni pelean na sundenggan, na pineleon nait humop hop hami, sai paeling mapinggol mututang yang nami, jala asi maroham dihami, mar hite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata marite buku ede nomor 250 ayat sada dohot ayat 4 ale de batak. Tangihok kamu ma patik ni debata di mingguta sadarion, ima patik parjolo dohot lapatan. Patik parjolo, audo jahoba di batam ninna di batata, dang jadi marakup ahu bayanomu di bata. Dia do lapatan ni oddo, ikon ubiar rohata, jala humolong, jala upos mida di bata, asamida nasa na adong. Ido sahatna. Atong rak mahidogogo mahita laho mangulahon naho bartu patik nai. Ale tapuji matuhata marite buku ede nomor 174 ayat 3 dohot ayat 4 torop dope nasiati. Oh
madosa tu adopan di debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo nasuhatu dosan. Sitop panasan adong paruhum na tigor. Na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujulo manopoti dosa nami. Akana hula hami marhites yan pangalosyan nami di patikmu. Ima marhites yan tubuh-tubuh ni rohanami narwai. Nang sian pakateon nami nasoture. Rodi pangolion nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hami ona hukum. Alani dosa nami. Alai natar sol-sol bagi dohami nuaing alani. Asi maroham dihami. Ale debata nami. Pardinggan basa jala para si roha doho. Alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matot di porbadia turohanami be. Asa terbaik kami manguluiho di bagasan hati goran. Dohot habadiaun. Gabe sahat hami tuhanguluan na sora sudah. Na pinar baga-bagam di akan na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata baga-baga taringot tu hasani dosa. Songonod do pakahulong ni debata di Portibion. Pola do anak na nasasaday di lehon. Asa unang magoganuk na porsea di ibana. Asa hanguluan nasa leling ni leleng na di ibana. Hasa ngapon ma di debata na di gejang. Amin. Tapujima tuhata marhite buku de nomor 752 ayat sada dohot ayat tolu pasu-pasu hami o Tuhan. Tadi debata turpuk epistel dimiguta sadarion imanatar surat di sada Musa bidu 10 pitu
Mamuka sian ayat sada rodi ayat itu dungi diuduti ayat 15 satu ayat 10 onom. Tajahama margati sore. Si Abram gabe si Abraham. Jadi dung marumur sia puluh sia tahun si Abram di idama roja hoba nama doktu ibana. Audo debata nasun hinagogo. Saimar parange di joluk kumaho jala daulat roham. Asa hupahot padaku dohot ho, jala hupatorop situtuho. Jadi manukap masih Abram, dungi makatai debata musedot ibana. Yang lawi idama, nungahot padaku dohot ho, jala torop aka bangso maropu tuho sogot. Alani idang besi Abram guarmu dohonon, si Abraham ma guarmu, ay nungahu pabakit ho gabi opuni torop aka bangso. Jala sopar situtuho tu pahaku, jala pabakitokku ho gabe opu parsadaan ni aka bangso, jala maroan sian ho aka raja. Saya pahotokku do padaku tuho, doho tu pinoparmu sogut, mar sudut-sudut, gabi padan saleling-lelingna, pabua au gabi debatam doho debata ni pinoparmu sogut. Jala leho Ai pasu-pasuokku ibana, jala lehonokku madiho anak sada nangsian ibana. Jala pasu-pasuokku ibana gabi akka bangso, gari raja ni akka bangso maroroan sian ibana sogut. Ido sahatna. Martua do akka na tumangihon hata ni dibata, jala nau peopsa. Amen. Tapujima tuhatta marhite kor agape.
Tapuji matuhata merite buku ede nomor 220 ayat sada dohot ayat 2. Yesus haposaku. Tidakkom maha porsiao tai songon nahina tidakon di dongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au tapuji matuhata marhite kor ina parari Kamis.
Tatangihon matik ting ni huriatta di bagasan minggu sadarion. Huria nahina holongan di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus, saunari tatangi homa tikting ni huriata di bagasan mingguon, ima minggu 25 Februari 2024. Na parjolo goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima digoari minggu reminiscere dohot topik. Dirajumi debatado haporseaon gabe hatigoran. Napaduahon jadwal parhobas. Padita haris tanda huria sitorus STHMM marhobas di parmingguan arian pukul 10 WIB di HKBP Binong Permai. Napatoluhon pelean khusus. Di ari sadarion papungu pelea khusus dohita tu haporluan pembangunan HKBP Bonang Indah na dipasahat marhite amplop na naeng pinarade ni huriata jala dipasahat tu kotak pelean ditiki pelean paduahon. Na paupaton barita habot ni roha. Di hari Kamis 22 Februari 2024 naung salpu nunga marujung ngolu sahalak ruas ni huriata ima amang maruli tua silaban umur 60 tahun na maringanan di perumahan Dasana Indah Blok SO4 nomor 10 pitu RT 04 RW 10 Bonang masuk Wik Judea. Jala diboan tu udean di hari Sabtu 24 Februari 2024 di TPU Bonang. Tatangya koma asa sude keluarga na ditinggal hon na naung jumoloi dilehon hagogoon dohot pangapulion sia Tuhan debata. Na palimahon ruas na pida. Mamuka diari sadarion Minggu 25 Februari 2024 pindah huriama keluarga ni amata sopar sinaga inang edes mauli boru simbolon dohot sada ianakon nasida sian wik Efrata pindah tu HKBP Ebenezer Resort Parung Distrik 28 Deboskap. Tatangya koma nasida gabe ruas na mangolu di ruhuria na didapoton nasida. Na paonopon bazar seksi perempuan. Di hari sadarion Minggu 25 Februari 2024 dung sikpul parmingguan manogot dohot parmingguan arian seksi perempuan HKBP Bonang Indah patupahon bajar makanan laho manupaki tuha perluan bonataon seksi perempuan HKBP Bonang Indah. Tatu paki mah ulaoni bain sangap di goarna. Napapituhon rapot huria. Di hari sadarion Minggu 25 Februari 2024 masuk pukul 10 toluwib sahat tu nasidung maringanan di gereja HKBP Bonang Indah di patupa huriatado rapot huria HKBP Bonang Indah naeng manotopon program dohot anggaran huria tahun 2024. Sinosohon tu perwakilan sian ganup wik dohot seksi nanaung ditentuhon marhite situa wik asa Roma mandapoti para potoni. Marpardomuan tu rapot huriaon parmingguan botari masohop majo di pasada madohot parmingguan madogot dohot arian. Na pawaluhon pertukaran mimbar parjamita sa distrik 20 sada Banten. Di hari Minggu 3 Maret 2024 di Patupado pertukaran mimbar parjamita sa distrik 20 sada Banten jala papungu pelean khusus dohita
tu haporluan distrik 20 Sada Banten. Na pasiahon tok ripe pembangunan dohot pengadaan aset gereja. Sinosohon tusude ruas ni huriata asaboi tapasahat tok ripe pembangunan dohot pengadaan aset gereja. Boima ditransfer tu rekening panitia pembangunan di Bank Mandiri nomor sada walu 0001 sada 06 sada 554 atas nama Amang Sape Sitorus. Napas 10-hon pelean dohot yuran bulanan, pelean parmingguan, pelean sekolah minggu, hamauliateon, pelean bulanan keluarga, dohot iuran bulanan, boima tapasahat marhite sintuawik nabe manang sekretariat gereja manang ditransfer tu rekening huria. Na pas 10 sadahon parhepengon dohot torop ni ruas naro di parmingguan nang salpu boima tajaha di file naung di pasahat huria marhite WA di Ganup Wik. Napa 12 hon selamat ulang tahun parhalado rap dohot ruas ni huriata pasahaton selamat panjang umur gok lasni rohama sude ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe sian tanggal 10 sia sahat 25 Februari 2024. Hatani tuhatta si peopota imanatar surat di 2 Samuel 22 ayat tolu. Debatado partano batawaku marhapo santu ibana doau lobu-lobuku dohot tanduk partuauku parodingo-dingokku dohot haporusaku si partupak diau ibana palua au sian uhum gogo. Aka guar-guarna marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe boima tajaha di file nanaung di pasahat huria marhite WA di Ganup Wik. Songonima tikting di huriata di bagasan mingguon debatama nama masu hita. Tapuji matuhata marhite kur amakantate diuduti kur amasion.
Kor Amasion. Tapasahat ma peliata marhite pelian sada A do sada B laus tai dehon masian buku ede nomor 760 sada martua na porsea. Tuhan
badiai ma. Roha pikiran doho to dinami di bagasa to di mali Tuhan. Dinalaho majakon hatamon. Persahalai jala parbisuhi na posom dinalaho pataria sosa. Ganup hami nanaeng tumangihon. Leho tuhami to di habisuhon. Marhiteho to di habisuhoni. Mangatusi hami dinalaho makanguluhosa. Di bagasan Kristus Yesus martangia kami. Amen. Di hamu amanami inanami ruas ni huria na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata. Hata ni debata di parmingguata sadarion ima minggu remi ni sere tersurat mai di buku Rom. Buku Rom bidu 4 ayat 10 lalu sahatu 25. Buku Rom bidu 4 ayat 10 lalu sahatu 25 songonon mahatana hujahahon ma dihita. Maralohon na sa pakiri modo haporsiaon na namakirimi. Asagabe ama ni torok bangso ibana hobar tuhatai. Songoni masogot poparamu. Dang na olo gale haporsiaon nay paidaida pamatang na nahira so marngolube. Ay nung nga 100 taon ne umurna nang paidaida si Sara naung saip ladangi. Dangolo gangguruhana manadikon haporsiaon di bagasan di bagabaga ni debata. Nalam tutoguna do tahe haporsiaon na jala di parsangapi do debata. Ay positutu do rohana tu dogogo ni debata patupahon na pinarbaga-baganay. Alani ido ubahen na dirajumi gabe hati gorana. Dada alani ibana sabing ubahen na tersurat naung dirajumi tu ibana. Hita pe ditatap do disi. Ay si rajumat do nang tu hita haporsiao di ibana. Napaheheon Yesus tu hatai sian namate. Ay dipasahat do ibana alani pangalau siotai jala dipangolu siala hati gorata. Disido sahatna horasma dihita salhutna tamado hita madok moleate tutu hatta pardenggan basai ala asi dohot holong ni rohana tu hita saluhutna amanginang dakdanak remaja na poso bulung ruas ni huria ni tu hatta dinamar saur hita di parminggota sadarion dilehot debata tu hita ringgas ni roha. Dileho debata tu hita nang hahi pason. Dileho debata tu hita partikian na lehet. Bohi hita pajupang bohi dinalaho mamuji pasangapot tu hatta. Marsanga matuhatta marhite paredeota. Jala martinangi matuhatta diganup akatangiang na hinasiholan ni rohata. Di hamu amanami dohot ina nami. Di tanggal 25 Februari nunga sahat hita. Tu minggu ada orang soparti naonon ni Tuhan Yesus, pra penderitaan Tuhan Yesus. Nunga masuk kita tu minggu remi ni sere. Namar lapatan, saya ingot maale Jehovah akadenggan ni basam. Minggu remi ni sere ima minggu na parjolo, mamukka tu parmingguon partinaonan, natinaon ni Tuhan Yesus. Manaon hamatean, manaon icah-icak dot akasi taonon na asingi dala dinalaho paluho kita jolma perdosa na dangolon di parmingguan reminisere sadario tutu nunga di jamitahon marhite warna ni tutup langgatanot tuhita nunga ro warna na violet nunga ro ima pengampunan yang didatangkan dari Allah sendiri. Dan bukan karena kita layak untuk diampuni, tetapi karena kita dilayakkan mendapatkan pengampunan itu. Jadi pengampunan itu benar-benar adalah murni kasih karunia Tuhan secara cuma-cuma diberikan kepada kita setiap orang yang mengaku percaya kepada Dia yang sudah dibangkitkan dari kematian dan kita menjadi ambil keselamatan dengan kebangkitannya. Nungaro si palua marhite hamamate tu hababakitna nanaing si jaloota haluaon nasun badiai tuhita halak perdosa nadangolon atok tapeok bema gomos ima haporsiota
asa unang mitop, asa unang madele, asa unang adong naboy mengganggui, alay asahot o jahanna di bagasan ima tuhatta Tuhan Yesus Kristus na tahaporsiay si palua hita. Di hamu ama nami dohot ina nami. Di pasikop topik minggu do tututu hita di minggu reminis serion di dok. Di rajumi debata do haporsiaon gabe hati goran. Benar, keselamatan itu kita terima berdasarkan kasih kemurahan Tuhan. Lewat pengorbanan anaknya Tuhan Yesus Kristus di kayu salib. Tetapi kita lihatlah, Allah memperhitungkan iman sebagai kebenaran. Dirajumi debata do haporsiaon gabe hati goran. Haporsiaon nasongo dia do, na binereng di debata, gabe dirajumi i gabe hati goran. Dipatudos may, sada di gobarhot tuhita, haporsiaon ni si Abraham. Dia do nanay si patorangon ni apostel Paulus, taringo tu haporsiaon ni si Abraham. Ala diberengi bana, di Huria manang di sekitar luat Rom pada saati adong keliru paham. Di hagijakon manang di asakon akahalak Yahudi hasurungan na ala uboto jala diulahon nasida akapatik dohot sunat dohot akka nasarobang tusi. Di pangasahon nasidai ay hami do natoho hami halak Yahudi nunga mangulaho patik nunga tarsunat nunga songonon nunga songonon. Jadi dibereng nasidai gabe hasurunga dihagijakon nasidai madok nasida do nalayak nasida do nagabe umat nasida do musa nagabe bangso na tarpiliti nasida do nagabe pewarisna. Di situasi na songoni maro disirai apostel Paulus butido tohodoi ay diboto hamudo patiki hamudo madokon di bagasa patiki unakko manakko ale manakko do hamu ine bana adorak sobido paton di bidutolo takas de dokoniman hamudo madokon unang mangalakup ale mangalakup do hamu jadi diboto hamudo diulaho kamu patiki dalalaho pasangapod debata alay dang diboto hamu di nadilau si hamu patiki di palea hamu do tonggoar ni debata. Jadi pergabus do moloholat didok diulahon alay dang adok parsitutu siap parange. Jadi itu hanya sebatas gambaran kita itu melakukan Taurat, tetapi ternyata hati kita ini tidak murni adalah orang-orang yang kudus. Ini mana pergabus doi. Dipasang apamu debata marhita na bangulah patiki alay tongdo. Dileay hamu debata marhite pangalaw siyomu na muse dipudi naso binereng ni akan na humaliang tu hamu ni nebana. Bigi hamu mahal Yahudi in nebana. Ay hanguluan saliling nileleng nay dapat titay marhite hababakit ni Tuhan Yesus ido. Melalui kematiannya di dalam kebangkitannya. Jadi hapor siay mahatay. Ay hatay do na magabe mamitori dak patiki. Karena yang menyelamatkan adalah iman, bukan Taurat. Tetapi bukan berarti ketika saya katakan ini, iman adalah yang menyelamatkan, iman itu adalah jalan kebenaran untuk menghilangkan hukum Taurat, bukan. Tetapi untuk menyempurnakan. Karena seorang yang beriman tentu dia akan melakukan hukum Taurat. Karena iman tanpa perbuatan itu hakikatnya adalah mati, kosong. Itu tidak ada artinya. Jadi sahalak nong makaporsiai, Kristus Yesus nagabe haluau di ibana, tetap do diulahu ni bana patiki ay si paroro do patiki di ibana patiki mana mangarahon ni mana mangulahon akan nadenggan haporsiaw ni mamusena mamitori ibana majamot tolakana asa unang targasi pibana dina mangulaho patiki dala dinalaho marnida asa uli dibereng jolma alay ramun dibereng debata ikonu biar do hita marnida debata dang uli ditatap si malolong ni jolma alay ramun dibereng debata bere kamu ima si Abraham. Songo dia dohoroa ubahen na dipitori debata dirajumi debata haporsion nagabe hati goran. So lafide semuanya mengandalkan iman. Di awal ketika pemanggilan Tuhan kepada Abraham, yang kita lihat daripada sosok seorang Abraham adalah apa? Ketaatan. Allah berkata, Abraham, tinggalkanlah tanah kelahiranmu, semua harta bendamu, milikmu semua yang ada di Ur Kasdim ini tinggalkan, berangkat ke tanah yang akan kutunjukkan kepadamu. Respon Abraham adalah taat, mengikut.
borhak doi bana tu si. Tu tano naso tinadana amanginang. Molo sian pamikiriota tutu. Molo adong di pasahat parsuruo si songoni. Totu adong do pertimbangan. Tetapi Abraham tidak beragu, tidak bimbang. Dia langsung turut, taat, dan mengikut. Itu adalah karakter yang pertama. Dungi di bereng debatama muse. Hot do haporsiaon ni si Abramon. Di parohai maibana di perdalanan ni ngolu na madapoto tano bagabagay. Ditopot mamuse. Pasu-pasu aku doho. Jala gabe ama ni saluhut na akan aporsia maho di portibion. Poparamu songot torop ni pasir na adong di laut. Dohot songot torop ni bintang na adong di langit. Buhado tutu baenon ni si Abraham. Mangatusi doho makaporsiai. Ainung nga metua ibana. Jala si Sarai pe inatana dang mungkin be ama tua tong. Alai dang gangguruhan ibana desi. Ai di haporsia ibana do molonunga debata madok nahot do hatana. Dang adong naso mungkin molonunga debata madok. Ima perdalanan ni ngolu ni si Abraham. Di tonga-tonga ni perdalanan ni Muse. Di patudu debata matu ibana sada peristiwa. Ima peristiwa Sodom do Gomora. Neng ripason ni debata mahuta Sodom do Gomora. Makuling mahaporsiaw ni si Abram. Mangido tu debata, Tuhan. Boha, molo adong partigor do parjahat di sadaluat. Do partigori ripasonomu. Boha molo marpangidoan nao ni nebana. Molo adong partigor di si 50 halak. Tong do ripasonomu Sodom do Gomora dang ni na debata. Saha tu angka negosiasi 10, mula dok 10 Tuhan, pertigor di si. Ripasono mudah hutai dangin. Ternyata peristiwa Sodom dan Gomora benar-benar terjadi. Artinya daerah itu adalah sudah benar-benar orang-orang yang sudah melakukan dosa. Ima haporsial ni si Abram dinalahu mangalinggomi luati asa dosia permaraan marpangido ibana tu debata asa sudah toru-toru ni debata tubang tu halak Sodom do Gomora alani pardosaun nai alai sau do nama sai gabe uli do muse memang dipudi niari duk sae peristiwai di hamu amanami dohot inanami marsiajar sian karakter ni si Abrahamot tutu na perjolo ima di dokibana do sekalipun tidak ada dasar untuk berharap. Namun Abraham tetap berharap dan tetap percaya. Ketika Allah berkata, aku akan memberkatimu, kamu akan terberkati sebagai bapa orang banyak, keturunanmu akan seperti lautan, pasir di lautan, bintang di langit. Dia itu ragu, tetapi ragunya itu tidak lebih besar daripada rasa yakinnya kepada Tuhan. Tidak ada dasar untuk berharap kepada dia di dalam diri dia, tetapi dia tetap berharap dan tetap percaya. Yang kedua, imannya tidak lemah. Imannya tidak lemah. Di proses pemanggilan Tuhan itu, selama dia meninggalkan Ur-Kasdim itu banyak tantangan, banyak pergumulan. Tetapi imannya tidak lemah. Walaupun ia mengetahui bahwa tubuhnya sangat lemah. Dang na olo galeha porsionna, paidaida pamatang na nahira somargogobe. Tidak. Imannya tidak lemah. Nah inilah. Sekalipun tubuh lemah, iman itu harus tetap menyala. Tidak boleh redup. Karena tubuh yang lemah itu adalah menunjukkan kita manusia yang terbatas. Iman yang menyala itu menunjukkan ada kuasa Allah yang tidak terbatas untuk memampukan kita kuat melewati pergumulan itu. Jadi setiap persoalan itu dimenangkan oleh iman yang kuat dan juga teguh. Nah patoluhon ima ia tidak bimbang. Ia tidak bimbang terhadap janji Allah. Justru ia semakin memuliakan Allah. Dangadong di ibana gangguni roha. Alai di bagasan napai maimaho ni bana adiga doro pasu-pasu ni debata baga-bagay. Toktong di ibana mamuji doho pasangapon debata. Toktong di ibana mamuji doho pasangapon debata. Atong dia do haporsiaw ni. Molo parnurat buku Heber madok. Ala yang go haporsiaw ni, pos ni roha doi dia kasih hirimon, jala pamotoan na totu, taringo tu nasoni ida. Iman itu adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak dapat kita lihat.
pos ni roha doi ima haporsioni. Di hamu amanami dohot ina nami. Na 2 hataon patik dohot haporseaon. Nakik perjolo di asakon di hagijakon halak Yahudi ido. Ima parbinotoan na taringo tu patik. Hape pergabus do nasida marhite roha perbagason. Diulahon nasida do nasoho Bartolomo ni rohani debata. Sian roha perbogason na alay di pangulahonon na memang diulahod do patiki. Yesus juga sudah pernah mengkhotbahkan ini di dalam pelayanannya. Ketika ada seorang kaya madapot ke Tuhan Yesus. Guru, dia do si ulahonokku asa gabe panea nau dihanguluan saleleng ni leleng na. Jawab Tuhan Yesus, lakukanlah hukum Taurat. Sudah semua. Oh, adong do pesadanai. Jual ma artami. Lean jala bagi-bagi matun na humurang doho na pogos. Buhado sahalak doli-doli na roy. Ganggu do rohana. Jadi ima diripu ibana do rupani haporsiaoni hola sebatas menunjukkan perbuatan na songono na tertulis songono na tertulis songono na tertulis songono. Ale dang adong di ibana bulus ni roha. Dang adong di ibana kesiapan untuk menjadi berkat dipakai Tuhan di dalam hidupnya. Moldo terjalo pikiran ni roha ni jolma, molo marpangusadea ni mana taringo tu untung rugi. Alai terjalo pikiran ni roha ni jolma doon, molo dihapor sia ibana, nasa na adong diau nasia debatado. Di edet tapelian na parpu di ipe, tadeho de. Nasa na nilehon mita pasahat doi. Ima ta edehon siganuk minggu jalata hapor siai. Tarida do parbuai ni hapor siau ni akamang doho tinang sian pangulahonon. Hataridaan ni hapor siau majo dahu barita hoson nari. Di tonga-tongat ta do nuaingi alay dak pala hudok guarna. Duksay parmingguon manogot adong masahalak amaro tu konsistori. Dang ruasta. Jadi di pasahat ibana ma tujuan naro madapot to kami perhalado. Ia tuju aku madok moliate do tu debata. Allah huhilala denggan di basana pasu-pasu na mangaramotiau dohot keluarga. Dalaku madok moliate ku pasaha ma ola ni natolapu omma pasahat to tuhuriau. Dang ruasta. Alay dihilala ibana denggan basa ni debata. Di pasahat ibana muse denggan basa ni debata mulak tu debata. Naso pamotoan na adong di humaliang na asa targuar ibana hucus tidak. Denggan di bagasan homodo ibana pasahat to ni. Di bagasat tulus ni roha. Dungi husuku kami mah. Dia mana mangojar roha mamang. Di pasahat hamu liateon si songoni. Asa huboto hami perjamita manangyakon. Daong inang au manobotoy doho tuhakku. Alay tangyang munay mamuse na mapergogoy honaw. Ang giya taruli pasu-pasu ganuk akka na ubegesa doot hami pe na mga lehos. Itu adalah iman yang sangat luar biasa. Ketika dia memberikan dari kemurahan hatinya, berkat yang dia terima itu tanpa dia mengenal, tanpa dasar ni ibana ala ditadaibana huria doho ruas ni huria na disono. Karena dia yakin dan percaya. Ketika kita memberikan kepada siapapun, itu adalah memberikan kepada Tuhan. Bukan melihat tempatnya. Dia percaya memberikan itu kepada Tuhan. Hado musi pajuk pangau dohot sahalak ina. Dinanaing marminggu may bana. Dungi say hirana magoan husukumma. Ay songon nalululu hamoy nangahan na tading. Madikdik dompet tu. Weh, jadi buana may. Gabi ubir daw, gabi ako do panik. Bay ma, mulo pili ako nakingan, bautong ma, nga di bibil hukubain. Oh, jadi na di dompe mi, ganggu doroham molo magoy, niko. Bay ma, daktu ganggu ni roha be. Ale ang gutang yaku, Tuhan, halak na dapota dompeti, gabi dipakai ba naman na di bagasani, itu akaulaw na denggan. Alay molo gabi humurang peaw ala na magawa nao. Bapasu-pasu muse nahuula asa unang gabi hurang emanga. Itu luar biasa. Jadi dia tidak benar-benar menghakimi waduh nuaing, ai isi manuaing tidak. Dan dia tidak benar-benar merasa takut untuk kehilangan.
Karena dia percaya tidak ada yang tersembunyi dari hadapan Tuhan. Murado dinalaho makatidakon hata si songoni, maoldoi, molo mangasahon pikiran. Suang songoni donang, molo naing topoton ni parhalado ma, adok piga-piga ruas. He amang huberek kami, hami nunga rak manatap, keluarga manaboi, dinalaho, manuhuk na perlu tu huriyay tabereng manuaeng, nunga jatuh tempo, nanaing na perlu tu bangunata. Gudang do penogboy siya kami, sa ero parhaladoi, hamu doy nang nahutodo hami. Buah mabenon, oman natusan, oman natusong, dapat terbeban. Terbebas situai mulak siani aladang jadi, terbeban nang ruas ni huriyay na ditopo di si, ala merasa ibana buasa gabe tuau. Buah molo tapadenggan. Otik sosadia na tolapita, gabe pasu-pasu. Karena jika kita yakini dan imani amang inang, tidak semua dipilih oleh Tuhan untuk menjadi saluran berkat khususnya kepada gereja. Tidak semua. Dan juga dak sude aka halak nataretong garis bawah maju hudokon namora dipilih debata di patongo debata topoton di parhalado. Dak sude. Karena benar-benar setiap yang dipilih itu bukan hanya berdasarkan kacamata pandangan kita sebagai manusia. Banyak pertimbangan di sana, yaitu mengandalkan doa. Jadi bersyukurlah, jangan menjadi terbeban. Hapor siay mamanginang. Nasa na mangaleho tu Tuhani do muse nama maloson. Gai dorai di rohamuna, alay molaw mga dolhon, hapor siyaw mabahe kamu dinalaho mga tusiin. Jadi moloro do muse hata, bohado pangulan ni huriyay. Unang gabi manudati, ima burju ni rohamuna, marsilehon-lehon, ala ni hahurangan ni akan na adong di pangulan ni huria. Takas doy, molo adong do na sumurung, iba nama nat perjolo. Jala ditangyakon na sumurung ima, anggiat adong na mangihut. Molo tung adong ditoro ni na sumurungon, uka matong rohana. Ay manang bohape, otik godang, Tuhani do na mamerengi, Tuhani do muste na mamalosoni, nasa hatu Tuhani doy, na mabain umuli tu Tuhani doy. Duksay par mingguonon, rapot turia do hita. Olo do 5 hatata alay sada 7 ata. Alay alani, olo mamuruk, dakta boto na nidokon ni si anak ingani sebenarnya sarupa do dohot tita. Holan hatana do na berbeda, peletakan di katanaw do na berbeda. Alay sarupa do. Alay say silalu do hita seolah-olah hiran naso menyambut hatata do ngataon. Ima, nunga huroa karakter ni hita halak bata ki ima taringot tu namar rapoti. Kosongoni do huroa. Iko jolo sude do sidok katana sa hira-hira na beda pangatusion hape sada do tujuanna. Sa pangatusion do nasida, holan nasala do padohanna. Gomos do honok ko marhite jamiton. Diganuk aka parrapotota, apalagi di tonga-tonga ni huria. Unang magabe marlaw goar ni debata marhiti aka hatata. Taingot makamang do tinang huria doon. Jadi sian parrohaon na huria mahita dinalaho makatahon ganuk akan na perlu tu huria. Bagas ni joro ni tuhatta doon. Disariho ni bana do saluhut na perlu dison perhitian na do hita. Amen martangyang mahita. Nunga hujalo jala hutang iho kami hatam na badiyo na le Tuhan. Didokho tu hami, dirajumi hodo hapor siyaw ni gabe hati goran. Alani le Tuhan, toktong mapapita hapor siyaw nami. Asa unang gale jala marlao ki, hinorhon ni hagaleon ni pardagingoni. Hu hapor siyay hami do tutu, nagirgir do niya tod di galedo yang godaging. Alay maporus do hami tu hagirgiron ni tod di asa unang gabi sumurut hami dinalaho mangulahon akka nah pinagi hinargiot ni pardagingon. Ale Tuhan hutangnya ko kami donang ruas ni huriam na dibagasan parsahiton nuaing pojot ni roha paru kilo dohot akka si taonon. Marhite tangiang namyon gabe tarapul dohot dapot alus na siya koma nasida diganuk akka pangujunan na pos rohanami ale Tuhan toktong parmudu-mudu yomu dot paroroton mo salhut na ruas ni huriam di dia pe maringanan dohot mangula dinaung hujalo hami hatam na badiyon ajari patau jala parbisuhi hami dinalaho makanguluhonon ale Tuhan udution nami ma dung sidung parmingguonon
imarapot huria, toktong ale Tuhan, persahalai jala parbisuhi hami, asa toktong di bagasan, habisuhon na siya ko hami, dinalaho makataho doh mamikiri, na perlu tuhi nauli ni bagas coromon. Hu solsoli hami dodosa na hulaho kami, marpamuati maruham di hami, di bagasan Kristus Yesus martangia kami. Amin. Tapasahat ma peliatan na paduahon, dinatapuji Tuhata sian bukwede nomor 787 ikon monang hita. Ikon
tangia koma peliata. Martangiang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pelian na mituho. Say jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Say pinarbadi ama goarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangolua siapari, say sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuhita jala asi marohana midahita. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuhita jala di pasaur honma damena tuto ditabe. Hamu amanami inanami ruas ni hurian itu hata rimah hita jongjong. Tadok mamoleate tu amata Tuhan pardenggan basai nama ngaramoti dohok nama masu-masu hita di parminggota arian di minggu reminisere sadarion marsanga matuhata marhite paredeota jala martinangi matuhata di ganup akatangyang ta hobar tulomo ni rohana pos marohata marhapateat tunaulina dengga dosal hut na akan masa di panggulmiton ninguluta unang mamitop haporsiota alay toktong mamarsinodang di namadalani ari-ari ninguluta sian hami parhalado madok selamat hari minggu matuhita salhutna. Tuhan Yesus memberkati. Horas, horas, horas.